සසරේ පුරන ලද පුණ්‍යානුභාවයෙන් උපන් මහා තේජෝ බල පරාක්‍රමයෙන්ද අසීමිත කාය බලයෙන් සහ ඥාන බලයෙන් කල්පයක් පුරාවට අනන්ත වූ සිත සලසන්නා වූද, අපගේ භාග්‍යවතුන් වහන්සේගේ හද මඩලින් උපන්නා වූ මහා තෙද ඇති මහා බල ඇති අපගේ ආර්ය වූ අංගුලිමාල මහරහතන් වහන්සේ විසින් සිදු කළ උතුම් සත්‍යක්‍රියාවේ අනන්ත ආනුභාව බලයෙන් ඔබගේ පෙනෙන නොපෙනෙන සියලු උවදුරු දුරු වී යහපත උදා වේවා. ඔබ සැමට සෙත් වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnatthānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṃ khaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Etena saccena suvatthi hotu. මේ සත්‍යානුභාවයෙන් සැමට සෙත් වේවා. සාධු, සාධු, සාධු.